Assalamu alaikum wa rahmatullahu ta'ala wa barakatuh. Mbola tsara tsika jiaby vahoaka malagasy tsy ankagnavaka. Mbola tsara koa moa tsika jiaby vahoaka ça va et diana. Ary nakaty moa miadresy amindreo mpanao politiky amin'ny faritry ça va et diana. Antena ty moa tsy sitrika ny fontena mitatatata isan'andra amin'ny Facebook ty fa matoa antena mitatatata antena mahatazana raha tsy mety mandalo amin'ny tandrazana antena. Za moa karaha ataoko moa za fa niady tamy tanàna io ary mahatsiaro karakory hoe tsindry azo lena, karakory natao hoe vonegna zegny, karakory natao hoe tifirigny zegny, karakory natao hoe gadregna zegny, haiko karakory raha aby zegny. Ary raha aby zay fa tsy tokony miexiste eky zegny amty 2026 atsika zo io. Mba tokony miova eky zegny fomba fitondrasana ny malagasy mitovy anao, raha fa mipouvoir zegny anao. Nakama miadresy entre monsieur le maire et les députés de Madagascar, monsieur Vepana zegny, bora réglage. Monsieur le maire, maro moa vidéo nataoko zay koragna mikasiky momba anao. Za personnel, monsieur le maire, za tsisy rankiny ary tsisy alahelo mikasiky anao. Fa nakaty moa fa barako ny marigny monsieur le maire, za olo ny démocratie. Ary za mahatanto démocratie, izy koa olo mandeha mivolagna za raha tsy mety ataoko, je suis d'accord, j'assume ma responsabilité. Ary za tsy meriko amin'olo magnanitra za. Izy koa tsy mety raha igny. Fa en condition zay magnano débat, za magnazava izy amy mahamety izy magnazava aminakama amy tsy mahamety ny raha ataoko. Izy maharisy lahatra za. Je respecte ces personnes. Fa anao monsieur le maire, hitanao tsara bekiny fa tafitondrasany andrigny teo famonoagna, fampigadragna, fampitifirigna. Même dossier il peut monter. Bon, misy sasany gadrendro amy famarignina, misy sasany koa gadrendro tsy amy famarignina. Raha jiaby zegny nisy tao ndraiky tsy hoe midika ke ro ina ampigadra olo, ke jiaby ny gadra igny ke tsy marigny, non. Nisy ny marigny, nisy ny tsy marigny. Fa ila justice me izy tao. Za tsy olo miasa amy justice. Fa anao ny lefa nandeha la réunion monsieur le maire. Parce que anao nanagna double nationalité. Nanagna moyen anao mandeha la réunion anao mipetraka. Parce que anao fa navy nipetraka atao. On est d'accord? Zay jiaby keo ny soutenir anao. Ary tsy ndraiky nankaratsy anao za tamy fotoagna zegny hoe ke nandeha nagnasa monsieur le maire. Au contraire, za mbola ndoso ta Madagascar, mbola nagnano publication, mbola nagnambara, mbola nandeha jusque tamy la mairie tao. Fo meratsika mipody eto. Maro olo mpiasa ny la mairie ao, me raha zegny. Ampizavoko anao fa za tsy olo misolelaka. Za tsy ary ndraiky nandeha nagnatona anao nandeha misolelaka aminao hoe nandeha tady hoe monsieur le maire, anao jo navy amy place nino. Za nafitadiago za nagnano asanaka, nagnano raha tokony mety andeha ataoko, niaraka vahoaka, nandeha nandrongona directeur secret-ny, nandeha nagnampy jeune tamy tanàna atao mikasiky momba syndicat. Tsindry azo lena mahazo ro amin'ny olo nitondra tamin'ny Ekusimaty tao, tamy Laskaky. Bon, je suis désolé tamy Laskaky. Nandeha nitondra ro nidriky nagnano fivoriagnandro. Bon, heureusement moa za nanagna fio kasoko tamy fotoagna zegny, tsy tafivolagna tsara, tsy tafagnano raha correcte. Dommage. Mais anao monsieur le maire, anao olo be amy tanàna najegna. Hitanao tsara beky ny fafangalan'olo anao tamy l'aéroport monsieur le maire. Je suis désolé. Na ranomasinao hitako latsaka.
ranomasina hitako latsika ça me fait mal au cœur. Hitanao fa nankatianao olony Diego jiaby zegny ambarako eto olony Diego jiaby izy hitanao ro nitsangana tarigny ary religion tsy akagnavaka ro igny na bouddhiste izy igny to na katolika izy to na musulman ro to jiaby ro to fédéralisme jiaby ro to monsieur le maire atsika navy andeha hagnano refondation et réconciliation monsieur le maire mba hifandray atsika zanaka ny Diego anao olobeny amy tanàna anao maire ny vote ny vahoaka ny Diego tokony anao nda hitondra ny filaminana ny famelan-keloko tokony anao nagnapizaha ny exemplaire ny famelan-keloko ny firaisan-kina fa tsy jugement parce que anao koa ndeha hagnano jugement monsieur le maire bora réglage zegny ny affronter la vérité en face nipetraka sur place niaraka tamy vahoaka ny latra université Diegonville paka amy Congo zegny nefany Congo zegny izy indépendant bora réglage zegny indépendant tamy fotoagnany orange regny ro koa nietsiky teo ro ny gadrendro ireo koa nagnano karaha nataony Christian Fakandro iny tany ro ny gadrendro na ny vonendro tamy tanànany Diego parce que haindro ro zanaka ny top tany ro aola roe zegny Congo zegny baka Bodibonara bora réglage zegny baka Bodibonara olo cible andro olo aby zegny ro koa tsy nentondra tegna tamy place teo mba ny fifify ny protégengndro ro fanaty to parce que nagnididigny ro to koa tsika andeha tsara olo nagnididigny ro to est-ce que zanaka ankaragna tegna ankamarozany nagnididigny ro to est-ce que zanaka sakalava nagnididigny ro to tsy atopoko atsika koa ndeha koragna Tasianora Kotomanga Tasianora Kotomanga est-ce que izy mavita magnambara izy zanaka nankaragna azovy dadilànany baka amy tany nankaragna ao pareil Jocelyne Maximo est-ce que izy mavita mivolagna izy zanaka nankaragna io pareil madame la préfet ireo jiaby tamy pouvoir igny keo presque zanakan'olo navy ampovoan-tany fotony tanànany Diego tsy nagnavaka olo volaniko zegny nakabaka la vérité nakaty drakidraky mampotaka volaindreo zegny basy antifikavagna za tsy raha misidriky parce que je suis antiraciste za midénonce raha zegny tia tsy tia zegny fon'olo marary za midénonce raha tsy mety ataony marary ny fony edy de merde izy fa au moins nakana boko za ty mbola velogno ambony tany eto za koa fa maty za tsy occasion volagnako raha zegny fa za koa mbola velogno za misy occasion volagnina za tsy maintsy mivolagna monsieur le maire tsisy olo mankahala anao fa ta discournao na vian'olo jiaby tetry hoe za misoutenir Sylvain anao na ankamafisinao karazana olony Diego zegny de merde anareo zegny tia tsy tia fa ty tsy maintsy ataoko parce que ty namako za mehe izy azovy ze karaha zegny zay hoe na même izy zegny tamy parti niaraka tamin'olo nandetiky n'io faritany nantsiranana io navia zanakanay jiaby to alany ny gadra nampidirigna amy prison nakizegna forosy ny frogniny mihitsy raha jiaby tamy tanàna atao beka zegny jeune jiaby tamy tanàna atao zegny lany zegny nalemy jiaby nalefa tsefa raha jiaby zegny aby raha nataon'iry Jocelyne Maximo tamy fotoagna Ravalomanagna tamy fotoagna ny Hery tamy fotoagna ny Andry jeune jiaby tamy tanàna atao ny manipilegna zegny jeune guerrier mba mahavita mitsangana atao moyen soit poisonnegna soit gadregna montegna dossier jusque soit izy personnel izy devenu voleur nangalatra ny gadragny izy vita parce que ino psychologiquement n'olo koa fa matiny mosary maro manipulation mandeha amin'ny fiainagnanany potiky fiainagnanany soit izy devenu voleur soit izy devenu criminel soit voilà destinany zegny viré amy tsy tokony andianany zegny raha nandalo tamy tanànanay atao zanakanay jiaby to nanjary
illettré zany visite l'école maro majorité tsy haiky agnatin'ny l'école zany kanolo avy agny ampovoan-tany. Hitanao mety zegny amy tany misy olo mila dominegna zegny olo aby zegny ararazagna arafomba coutume-ndreo jiaby religion-ndreo. Anao tsy anday volagna farazagnan-karigna ika tsy islamo ro io bien avant le colonial tout ça là l'histoire n'islam à Madagascar io efa tao raha jiaby zegny aby raha misy ary magnerany Madagascar raha jiaby zegny noho ny fitondrasana centralisme boka Tananarivo. Même mosquée Tamatave jiaby ilany détruindreo zava-nosy be jiaby nagnino l'église tsy andeha détruindreo karaha zegny ka anareo mbola mivolagna zegny tsisy fagnavakavagna. Ina avy ny religion FFKM mila andeha hitondra ny gouvernement ry ny commande gouvernement dikan'izay zegny mbola tsisy fagnavakavagna religion Madagascar nefa islam le bien religion bien avant tout ça à Madagascar. Islam tsara ndraiky nandeha nitady lohalohan'ny raha tario eky andeha hagnano colonisation de Madagascar ana andeha hidirige le pouvoir ny Madagascar. Islam nagnajategna anany nagnano fivavagnandreo voilà olona agnaton'reo noho nino ro gentil ro mahay karakory imany zegny tsy nandeha nagnano escroquerie nagnano escroque olo magnavotro au contraire ro magname conseil. Anao olobe na avy amy tanàna ao monsieur le maire soit compréhensif monsieur le maire soit indesa amy maha-olobenao mba anao fitaritra anay anao fitaritra ko raha tsy volagnanao io manjary zay manjary misy courant koa mandeha mamaly raha iny manjary tsy tianao anao manjary midéteste l'un d'entre nous non anao koa fa natokisanay olobenay io mampizava amy maha-olobenao za na avy amy place eto olo jiaby reto na avy nagnatriky za na avy amy place eto nangala za tamy l'aéroport za koa mikoragna mba tokony maîtrise za magnamia ro fafampo devant public fa tsy hoe akaigna araikaraiky olo agnatin'ny bureau non tsy araiky olo navy taminao teo monsieur le maire andeha nangalanao ta l'aéroport ny lomoin boka amy ville aty tsy tomobily nitondra ro fa nandeha vite ro jusqu'à l'aéroport nangalanao navy jusqu'à l'hôtel de ville anao nagnano vety kabarinao déjà première vety kabarinao fa nisy raha tsy nety mikasiky fédéralisme anao tokony nisy équilibre monsieur le maire fa noho ny l'équilibre nindesinao tsy nety zay nanjary nagnabiagna vavanay parce que raha iambesany aminao valiny mba hoe amle raha iadivan'olo amy tanàna ao anao zao zany ndeha agnambara zay ke fitondrasagna teo igny hoe ke fédéralisme non iny tsy fédéralisme monsieur le maire peut-être anao mety olo tadiavindreo azahoagna peuple andeha mene 500 000 euros anao agnamboaranao tanàna io fa les autres anao député tout ça y a pas d'apart donc anao manjary mahazo peuple indesindreo mandeha magnano centralisme aminao zegny fédéralisme non tsy fédéralisme zegny monsieur le maire ko fédéralisme izy faritry eo mitantagna volanazy raha jiaby tsy mandeha manonga Tananarivo agny ilo moins ndeha isolelaka agny amizay fa za tian'olo vahoaka amy tanàna ao ndeha megna vola amy tanàna ao non tsy karaha zegny monsieur le maire raha tadiavin'ny vahoaka raha mampijaly vahoaka amy tanàna ao monsieur le maire magnamboatra passeport-ndreo magnamboatra fasikilindreo magnamboatra visa-ndreo volany secret tsy andeha nonga Tananarivo volany port tsy andeha nonga Tananarivo magnano raha momba port jiaby mba misy toe-piaignandreo zegny mba oro ankamarazandreo tsy olo mpagnarivoka andeha nonga Tananarivo isan'andro agnano va-et-vient monsieur le maire zegny avian'izay miady fédéralisme anao koa nagnano vetikabary tokony nisy équilibre anao nagnamia zay fa soavagna apabe mason'olo fa tsy araikaraiky kaigna amy bureau magnambara zay anao fa anao olo révolutionnaire olo politique zay managna révolution managna idée anao koa olo autonome état fédéral zay autonome à 100% monsieur le maire
donc voninahitra na mieny anao tokony nampizama olobenao mikasiky entre anao ndraiky bora réglage tokony anao roe tokony nifagnaraka mifamela heloko nikoragna zay fomban'olobe anao pouvoir izy pouvoir anany izy koa ny fidimbahoaka anao ny fidimbahoaka i tsy olona petraka foty io Jocelyne Maxime zegny na avy eo fangalaragna vato tsy tokony izy no avy deuxième teo no nitsindry hazo lena nataondreo tamy tanàna Diego ito matsiraviny nampizaozaozao reo tamy tanàna ito no mila dominy razagnan-karigna io nandeha traitendreo pisolelaka razagnan-karigna io jiaby donc izy koa ndeha gnany réconciliation amy tanàna io oka olo nitologno andeha petraka amy tanàna io monsieur le maire zegny sitraka ny fonay monsieur le maire zay tsy mipody afara oeky andeha hipody amin'olo fa nisy problème zay tsy andeha hiadro zay tsy andeha gnindro fa reo koa ankasitraka zegny finjaram-pahefagna ty namanay ro un jour l'autre mety possible ho isy placendreo fa tsy niany ro avy tsindregna io nefa ny raha jiaby mbola tsy vita fon'olo jiaby mbola marary nefa ny toliara tany jiaby io fa magnapetraka olo mahiry fondreo olo niady apetrakandreo ty olo nankasitraka état fédéral ro ty mba miaga karaha io zay mba handroso amty finjaram-pahefagna atsika zanaka malagasy tsirairay azo tombotsoa tsy andeha mifagnavakavaka atsika ara religion tanàna Diego io na ara fomba ifagnaja atsika karaha tamy taloha tamy tanàna Diego ito tamy tanàna Diego tsisy fagnavakavagna tamy zany vivre tamy tanàna ito namerina anao na sakalava anao jiaby quartier raiky fankatia fampinatragno za ty nisy namagna borizany tamy tanàna ito sont gentil avec moi dans l'époque mais taty afara raha jiaby hitako niova c'est normal izy koa zay mivolagna monsieur le maire zay tsy maintsy miprotège la famille zay tsy maintsy miprotège en propre sécurité ny zanaka ny topotany io fa tsisy monsieur le maire efa tsisy intsony zegny avian'izay zo ty mitsangana mba misy zay mody mandeha amy tanànanay ao andeha ody amy tanànanay agny karaha ataonao tandafy taty nandeha nody agny anagnano politike anao zay andeha ody agny koa tsy midika zay andeha tady pouvoir za karaha ataoko tsy mila me oeky andeha tady pouvoir oeky mila andeha gnano député o nino non tiako za miadigna amy tanànanaka tany niterako micontinue fiaignananaka tsy sitraka amy fonaka ipetraka amy tanànan'olo aty ndraiky ho faty amy tanànan'olo aty monsieur le maire que zay tsy maintsy miady isaka farana d'avoir autonome budgétaire donc égal fédéralisme monsieur le maire assalamu alaikum wa rahmatullahu ta'ala wa barakatuh fa zay tsy salahelo ndraiky anao soit anao ndraiky bora réglage anaro magnano réconciliation mba misy hivitany problème amitsika ao fa tsy andeha anao fotsiny zegny hoe ke hitana hevitrinao za tsy miasa miaraka amin'olo karaha ty nino non izy député izy solombavany mba oaka ny votanao aby io mbola izy koa solombavandreo donc izy koa misy diskity nareo roe agnatin'ny bureau nareo roe midiskity nareo roe famela heloko fa tsy atao devant public eky fa tsika ty agnatin'ny boîte d'alimety merci monsieur le maire à bientôt insha Allah ta'ala